Gabinete Palásiu Prezidensiál identifika ona ajente ne'ebé uza kareta Estadu tula atributu partidu CNRT nian ba halo konsolidasaun. Xefe Kaza Sivíl Palásiu Prezidensiál, Bendito Freitas, informa asuntu ne'e ba jornalista sira, kinta-feira, loron 13, fulan Abríl, tinan 2023. Bendito Freitas informa, ekipa investigasaun identifika ona funsionáriu ne'ebé uza kareta Palásiu Prezidensiál nian ba tula roupa partidu CNRT nian hodi ba halo konsolidasaun. No funsionáriu ne'e rekoñese no deklara an ona atu para servisu husi Palásiu Prezidensiál, nia rasik hakarak hatudu ezemplu di'ak ba administrasaun públika, tanba konsiente hahalok ida-ne'e viola lei. Iha ne'e, kompeténsia Prezidente da Repúblika haree situasaun ne'e, em termos administrativos, i iha ekipa ida duni fó hela seguimentu ba buat ida-ne'e atu bele toma medidas sansaun ka disiplinár ba situasaun ne'ebé ke refere. Ya, klaru ke servisu ne'ebé ke sai husi ne'e ba ona, ita identifika ona, i ema ne'ebé ke ligadu ba asuntu ne'e mós iha responsabilidade ne'e atu asume, katak nia prontu atu hola, atu simu saida de'it maka desizaun sei. Ne'e tuir be medidas administrasaun públikas nian sei tuir ida-ne'e, mak kompeténsia tomak ami sei haree tuir ida-ne'e. Com certeza, i nia mós prontu, deside katak nia prontu atu bele hatudu ezemplu ida ba administrasaun. Kuandu viola tenke sai. I ema ne'ebé ke rekoñese atus ne'e, nia rekoñese katak prontu atu asume responsabilidade, nia prontu atu bele simu konsekuénsia saida. Bendito Freitas hateten, kazu ne'e sei prosesu tuir lei investigasaun públika, no sei hapara funsionáriu refere husi servisu. Reportajen Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.